Dan baik pemirsa, kembali lagi bersama saya Denny Sebastian di talk show untuk 12 Oktober 2016. Saya mengajak Anda untuk berbincang-bincang seputar dunia kesehatan. Dan kali ini tema kita untuk episode kali ini adalah jangan sepelekan batuk yang berkepanjangan. Bukan saya sendirian, maksud dalam artian saya tidak sendirian di sini. Saya sudah ditemani bersama dengan Dr. Prayudi, spesialis paru dari Rumah Sakit Husada Utama. Dan langsung saja saya sapa. Halo, selamat pagi, Selamat Dok. pagi. Dari Rumah Sakit Husada Utama ya, dokter. Betul, ya, spesialis paru. Dan nanti kita akan berbincang terkait mengenai batuk yang berkepanjangan. Maksud dalam hal ini kalau kita lihat, Dok, pada umumnya kan batuk itu dalam 1 minggu atau mungkin 2 minggu sudah selesai ya, Dok, ya. Betul. Tapi ini ada yang mungkin case gitu ya, yang berkepanjangan, Dok. Ini bagaimana, Dok? Iya. Seperti Dennis ketahui, Iya. kalau kita bicara tentang batuk itu sebenarnya gampang-gampang susah. Karena batuk itu seperti kita kebanyakan kalau kita batuk, kita hanya minum obat batuk, batuknya berhenti. Padahal batuk itu sebenarnya hanya gejala. Jadi maksudnya ada sesuatu penyebabnya, penyakit dasarnya yang menyebabkan batuk itu harus kita cari. Jadi gini, maksudnya dalam arti gini, kalau misalnya kita sakit hati, kita nangis. Nah, nangislah ini Betul. seperti batuk, tapi penyebab dari nangisnya inilah yang harus mungkin diselesaikan gitu, katakanlah seperti atau Betul. diobati kalau dalam kasus Betul itu. sekali. Oke, baik. Tapi kalau kita berbicara mengenai batuk yang berkepanjangan ya, Dok, ya di sini ya. Biasanya ini terjadi untuk tanda-tanda penyakit apa saja, Dok? Oke. Jadi secara garis besar saya bagi batuk itu penyebabnya bisa dari dalam paru, Oke. juga bisa dari luar paru. Oke. Nah, dari luar paru misalnya karena alergi, kemudian karena gagal jantung pun juga bisa menyebabkan batuk. Jadi nggak cuma dari paru-paru. Ya, Yang ketiga juga bisa dari sinus. Itu. Oke, tapi kalau untuk yang dari paru sendiri, Nah, Dok? kalau yang dari paru banyak penyebabnya. Misalnya karena TBC, apalagi kita hidup di Indonesia, jumlah penderita TBC-nya banyak Betul sekali. ya. Nah, mungkin saya juga punya kuman TBC di dalam tubuh saya. Juga Dennis mungkin juga punya Ya, kuman ya. TBC di dalam tubuhnya. Tapi kumannya itu tidur, tidak aktif. Oke. Nah, kuman TBC ini menunggu kesempatan. Jadi kalau misalnya daya tahan tubuhnya lemah, lagi drop, kumannya nanti ini bisa aktif, berkembang biak, muncul gejalanya TBC. Betul, Jadi salah satunya penyebabnya TBC. TBC ini untuk kalau kita boleh subkan ini untuk yang di dalam paru. Di dalam ya? paru, Di dalam paru. betul. Oke, selain TBC, Dok, mungkin pasti banyak lagi gejala-gejala atau mungkin tanda penyakit yang menyebabkan terjadinya batuk yang berkepanjangan. Betul. Selain itu ada namanya radang paru-paru. Iya. Atau biasanya bahasa medisnya disebut pneumonia. Oke. Itu pun penyebabnya juga bermacam-macam. Bisa karena bakteri, bisa karena virus, bisa karena jamur. Oke. Selain itu, Dok, mungkin bisa dijelaskan langsung di sini. Apalagi, Dok, yang mungkin terjadi di dalam paru dulu deh, Dok. Kalau tadi di luar paru kita sudah menjelaskan kepada pemirsa di rumah, lebih tepatnya dokter yang memberikan informasi ada alergi, gagal jantung, dan juga ini satu lagi ini ya, Dok, ya, lamsiorin. Karena alergi atau karena sinusitis. Oke, sinusitis ya lebih tepatnya ya. Betul. Oke, baik. Kita boleh berbicara di dalam paru dulu, Dok, sebelum kita nanti akan Boleh. subkan satu persatu gejala-gejalanya. Selain TBC dan juga radang paru-paru, apalagi, Dok? Ada lagi namanya asma. Selain itu biasanya seperti Dennis mungkin merokok atau perokok pasif mungkin. Iya. Nah, kalau kita merokok atau terpajan dengan asap rokok dalam jangka waktu lama, nah, itu akan menyebabkan perubahan struktur dari saluran napas yang nantinya itu membuat saluran napas dari paru-paru itu mengecil. Nah, sehingga yang disebut namanya penyakit paru obstruktif kronis atau orang awam sering nyebut paru-paru molor. Atau PPOK ya kalau PPOK, disingkat ya. betul. Oke, Itu baik. juga salah satu penyebab dari
batuk kronis. Oke, tapi kalau secara universal atau mungkin secara umum gitu ya dok ya, batuk pada umumnya itu selesainya berapa hari meskipun ini hanya gejala? Eh, jadi tergantung kalau misalnya karena kita infeksi virus influenza yang ringan, Iya. biasanya dalam waktu 10 sampai 14 hari gejalanya akan berkurang. Oke. Karena itu virus influenza termasuk virus yang intinya virusnya itu bisa kita di dalam tubuh ini punya tentara. Jadi tentara itu yang fungsinya untuk membunuh dari virus atau kuman yang masuk. Oke. Begitu virus atau kuman yang masuk itu dibunuh sama tentara yang ada di dalam tubuh, selesai sudah. Batuknya juga berkurang. Akan tetapi lain halnya dengan seperti TBC atau misalnya juga dengan kanker paru Ya. atau dengan paru-paru molor. BPOK tadi ya dok BPOK, ya? betul. Kalau penyebabnya tidak diatasi, akar masalahnya tidak diatasi, otomatis juga batuknya akan timbul terus-menerus. Nah, bisa sampai berbulan-bulan, bisa sampai 2 bulan, Oke, 3 jadi bulan. sebentar dok, saya harus potong di sini. Jadi pada umumnya terjadi hingga 10 hingga 14 hari untuk batuk yang normal. Jadi ini mungkin bisa diwaspadai untuk pemirsa di rumah yang mengalami batuk yang bisa dikatakan cukup panjang, lebih dari 14 hari berarti dok. Betul, Ini sudah harus dikonsultasikan ke dokter. betul, ke dokter spesialis paru. Oke, baik. Untuk gejala ringan ya, misal katakanlah untuk TBC, selain batuk gitu ya, apakah memang harus terjadi batuk yang berkepanjangan terus gitu? Atau mungkin disertai apa gitu dok? Mungkin jadi pemirsa di rumah mungkin karena mempunyai case batuk berkepanjangan, tapi nggak bisa mensubkan satu persatu. Betul. Mungkin yang paling sering dulu ya, Ya, seperti ya. misalnya saya anggap di sini kasusnya misalnya untuk TBC ya. Nah, benar. TBC itu tuberkulosis paru ya. Jadi TBC itu penyebabnya adalah kuman Mycobacterium tuberculosis. Nah, karena Indonesia ini banyak sekali yang sakit TBC, Ya. seperti saya jelaskan tadi, mungkin kumannya ini sudah ada di dalam tubuh, cuma menunggu kesempatan. Nah, begitu dia aktif, berkembang biak, nah, penyakitnya semakin berat. Ya. Gejala yang muncul antara lain waspadai adalah batuk yang berkepanjangan misalnya lebih dari 2 minggu. Oke, lebih dari 2 minggu atau 14 hari. Itu Baik. salah satu Ya, gejalanya. salah satunya. Yang pertama dok. Kemudian yang kedua, berat badannya turun. Oke, berat badan yang turun. Betul. Drastiskah atau perlahan-perlahan dok? Biasanya perlahan-lahan. Oke. Biasanya dalam waktu 1 bulan atau 2 bulan misalnya turun 5 sampai 10 kilo. Wow, oke. Gejala yang ketiga, Iya, iya. kalau malam kita sering berkeringat. Jadi walaupun udaranya dingin, misalnya pakai AC, juga berkeringat. Oke. Jadi istilahnya keringat malam. Oke, baik. Jadi kalau kita misalnya atau mungkin pemirsa di rumah yang terkena batuk tapi tidak kunjung selesai kurang lebih dari 14 hari atau 2 minggu bisa dikategorikan tadi yang seperti dari dokter kalau untuk kategori yang TBC ini biasanya disertai dengan keringat malam Betul. dan juga biasanya Berat badannya turun. berat badan yang turun dalam 1 bulan ini kurang lebih 5 hingga 10 kilo per bulannya. Dan lain interaktif kami buka pemirsa di 031 738 0885 bagi Anda yang ingin langsung berkonsultasi bersama dengan dokter Prayudi spesialis paru dari Rumah Sakit Husada Utama yang mengundang Anda untuk bergabung bersama kami untuk tanya-tanya seputar apapun terkait mengenai tema kita yaitu jangan sepelekan batuk berkepanjangan. Dan sepertinya sudah ada penelpon yang masuk atau bagaimana? Kita angkat terlebih dahulu. Halo, selamat pagi Cakrawala. Halo, selamat pagi. Iya, selamat pagi. Dengan siapa di mana? Dengan Bu Aza di Surabaya. Oh, baik. Ibu Aza di Surabaya. Iya. Ibu Aza, ada yang ditanyakan Ibu Aza dengan Dokter Prayudi di sini? Selamat pagi, dokter. Selamat pagi Ibu Asa. Nah, saya kan punya anak kecil Betul. sekitar umur 5 tahun. Maaf umurnya? 5 tahun. Umur 5 5 tahun, dok. oke. Iya, masih kecil. Jadi awal sekolah dia sudah mulai batuk. Sampai sekarang batuknya itu belum sembuh-sembuh. Oke, kalau boleh tahu sudah berapa lama kalau awal sekolahnya boleh dibilang preschool atau mungkin apa ini Bu Aza? Bulan Juli. Kenapa? Jadi dari bulan Juli sampai dengan Oktober. Iya. Oke, dari bulan Juli sampai dengan Oktober ini masih belum kunjung selesai ya dok ya? Iya. Mohon Ibu ya. Jadi Oke. biasanya kalau si anak saya lagi batuk, kita sembuh. Ini sudah habis 2 botol obat,
Belum sembuh dok. Badannya sempat kurus sampai sekarang mulai gemuk lagi. Tapi batuknya belum sembuh gitu dok. Oke, sampai sekarang ya Ibu Aza ya? Sampai sekarang. Oke Jadi dok. sesekali dia Atau batuk, mungkin dokter ada yang ingin tanya dok? Iya. Ibu, anaknya ini, Ibu tadi ada nggak sering gatal-gatal di tangan, di kaki? Enggak ada alergi. Anak saya enggak punya alergi. Nggak ada ya? Atau kalau pagi sering bersin-bersin? Enggak dok. Enggak. Tidak ada. Iya, Oke. jadi batuknya itu untuk terakhir-terakhir ini dia kumat-kumatan gitu loh dok. Terkadang batuk, kadang sembuh lagi, nanti batuk lagi gitu. Nah, Oke. ini Jadi kasusnya batuk seperti biasa. apa dok? Karena virus, karena dia baru masuk sekolah atau bagaimana? Oke, baik. Ya, Ibu saya Aza. solusinya ya dok. Iya, terima Ya, kasih Ibu terima kasih, Aza Ibu Aza. sudah bergabung juga bersama kami melalui line interaktif kami. Dan selain Ibu Aza, mungkin bagi Anda yang ingin bergabung bersama kami line interaktif pemirsa, kami buka dari sekarang di 7380885. Bagi Anda yang ingin langsung berkonsultasi bersama dengan Dr. Prayudi spesialis paru dari Rumah Sakit Usada Utama. Dokter, Saya bagaimana jelaskan dok? dulu. Iya, Oke. Memang kalau untuk batuk kita harus teliti menanyakan. Jadi Ibu memang sebaiknya datang, Ibu Asa ini datang ke dokter, iya. lalu nanti kita periksa satu persatu. Jadi mulai batuknya itu biasanya timbulnya saat apa, misalnya batuknya saat pagi atau saat malam. Oke. Ada gejala lain nggak seperti tadi saya tanyakan? Seperti alergi Seperti katanya, betul, seperti- bersin-bersin, terus kalau keluar ingus atau keluar dahak warnanya apa. Oke, Nah, jadi terus- harus detail dulu ya. betul, nanti pola berat badannya tadi sepertinya dari kurus kemudian gemuk Gemuk. lagi. Iya. Nafsu makannya itu juga bagaimana. Nah, nanti setelah di situ nanti dari pertanyaan-pertanyaan yang diajukan itu kita bahasa medisnya mungkin anamnesis ya. Nah, nanti kita bisa mengarahkan arahnya ini kira-kira ke penyakit yang jenis apa. Oke. Tapi kalau misalnya yang tadi seperti itu, ya Ibu Asa tadi menyampaikan berat badannya cukup, berat badannya juga bertambah, mungkin saya bisa menghapus salah satunya seperti misalnya TBC. Nah, sekarang kalau batuknya ini timbul kumat-kumatan. Nah, benar. Tadi sudah disampaikan juga Betul. sama Ibu Aisyah. Nah, ini apakah karena memang infeksi virus biasa ataukah karena juga karena itu kan di sekolah. Iya. Seringkali karena perubahan musim itu juga rentan untuk infeksi virus. Apalagi sistem imun Nah, dari sang anak betul. tersebut. Dan juga kalau di kelas biasanya ada temennya yang pilek, ada yang batuk. Nah, Mudah terserang. betul. Oke. Nah, nanti dari situ juga kemudian kita cocokkan dengan pemeriksaan. Ya, kita periksa fisiknya, Oke. kemudian nanti bila perlu kita periksa foto dada, Lab ya dok ya. ya Hasil. laboratorium bila perlu, dan juga foto dada. Oke, baik. Apakah ada Kalau untuk kelainan? kasusnya Ibu Aza ini harus dibawa, kan ini kalau kita boleh katakan case-nya untuk anak yang berusia 5 tahun. Betul. Harus dibawa ke dokter anak terlebih dahulu kah atau langsung ke spesialis paru-paru atau mungkin spesialis dalam atau bagaimana dok? Oke. Untuk anak-anak usia 5 tahun, biasanya kalau di bawah 13 tahun kita memang ke dokter, kita arahkan ke dokter spesialis anak. Spesialis anak terlebih dahulu ya. Betul. Jadi untuk kasusnya dari Ibu Aza ini mungkin Ibu bisa langsung aja ke dokter spesialis anak Ibu sendiri pribadi mungkin. Nah, kalau misalnya ada, baru nanti setelah ada rekomendasi dari dokter spesialis anak baru mungkin bisa digiring ke tempat yang lain, katakanlah seperti itu ya dok Oke. ya. Oke, dokter kalau kita boleh katakan gitu ya, batuk yang terjadi berkepanjangan terhadap anak dan juga orang dewasa, ini pasti case-nya berbeda dok. Betul. Nanti dokter bisa menjelaskan ya dok ya di segmen berikutnya, karena di segmen ini kita harus closing dulu. Dan bagi Anda yang ingin tahu seperti apakah batuk berkepanjangan, simak setelah pariwara berikut ini.